йӕхӕдӕг ошоди тынг стыр вазыгджын хайад уыд ӕмӕ йӕ чи сорганизаци кодта, уыдон сарӕзтой тынг дзӕбӕх. Уырыссаг уыди фирмӕтӕ, чи йӕ сарӕзта, уыдон рӕсугъд сты. Фӕлӕ мӕн афтӕ шӕстышы бахаудта, мӕнӕ уыдон загъта, да, нӕ хицауад тынг сӕттӕ нӕ дысташы форуммӕ. Гӕрыстӕмӕ ноджы дӕр презентационный площадкӕтӕ исынӕ хӕуын. Уыдис студенттӕ, студентты фӕхуыдтой. Мӕ уже ныффӕлладысты мӕгуыр сӕ. Мӕ сӕм базыдыстӕм мах сихорафон, фӕссихор. Ну, фенӕм презентацитӕ. Мӕ сӕ фӕрсӕм, чи зон кӕм охӕмадӕй ноджы нӕ уыдис. Мах форум кӕм ӕруагътам. Алы форумӕн дӕр йӕ итоговый хыгъдвӕн бойда уый мидӕг нӕ мӕ шалсӕвварсӕн уыди. Базар уыди фыст, мӕ шосӕхсӕй фӕрӕзтӕ ӕрсӕджысты Хуссар Ирыстонмӕ. Мах ӕсфарстам, уым жопп нӕ федтам. Оцамазовтӕ нӕ уыди. Уымӕй дарддӕр Хуссар Ирыстоны приоритетный направление фашистия, нӕ? Уыдӕтты нӕ федтам. Чи рщыди сӕхӕдӕг журынч, например, Южного Садона, журынч, мӕнӕ ис сӕттӕ предприятие БТК-4 куйдӕр скодтой, мӕ уыдонӕн сӕ хорзӕхмӕ сӕ плюскӕ журынч, хӕвис иумидӕгмӕ. Ӕрщыдысты инвестортӕ сарӕзтой рабочий бынӕттӕ, сӕ продукцион ложынч, лосынч ӕврысмӕ дӕ сӕр нӕ риссы. Абоны бон мӕнӕ куыд загътай, Алан, уымӕ гӕсгӕ дурӕн абоны бон сбит нӕй, сӕмӕн нӕ, удхӕмӕн нӕ бакуыстой. Мӕнӕ Рудольф Петрович доны кой скодта. Донӕн дӕр абоны бон и проблема сӕмӕ мӕнӕ бӕриатын чидӕртӕ кусынч нӕ сын и проблема сӕмӕ рысмолостой. Кӕсы мӕнӕ куыд загътам, нӕ иу прорывной вопрос, нӕ Хуссар Ирыстонӕн. Абоны бон куы хъуыды кӕнӕм, нӕ, допустим, же ис абоны бон объемтӕ фонджмӕссӕссалондо бӕгъиаты дон Уырысмӕ сӕвӕры. Хуссар Ирыстоныл чи ӕрзунджы ис. Мӕ дӕ инвестор агурын дӕр ног хъӕды, нуждон хъӕды сӕвысты. Форум йӕхӕдӕг нӕ нӕ федтон мӕнӕ нӕдӕр результат, йӕ афтӕ кӕнӕ результат ну, сбостой сӕ бӕрӕгбонимӕ, нӕ, фӕлӕ результат мӕнӕ подписанный соглашение суммал секунду мӕнӕ Санкт-Петербургский экономический форум, нӕ, мӕ байда по завершению итогом является подписание там на 200 миллиардов соглашение. Это вам не видите. Мӕ эрен мӕнӕн ивӕй чуддар мӕнӕ Владимир Степанович мӕнӕ Алан Сергеевич мӕ Рудольф Петрович мӕ Советтун рӕстӕджы райгуырдыстут Дарья райгуырдтӕн мӕ джыссы федтун нӕ уымӕй традиционный экономика махӕн уыди боцсӕрыл хъӕуы хӕзарадыл турист офхӕтӕги развитие нӕ фӕлӕ санаторно-курортный эдис турбоза дӕр нӕм уыди мӕнӕ фӕлӕ афтӕ основной нӕ уыди. Мӕ плюс ма уыдис промышленный производство. Эмульпровод, вола вибромашина, текстильный фабрика уыдис, швейный фабрика уыдис. То есть адон сты знӕмӕн Хуссар Ирыстоны адӕм чи джысад уыдонӕн фаг сты, нӕ? Мӕ абоны бон нӕхи сад уыдоны фӕстӕмӕ акцент куы скӕна, уӕд адӕм ардыгӕй лизгӕ бакӕндзысты. Стӕй ма мӕ хъуыдышы, мӕнӕ афтӕ бюджетный сфера куы сисӕм, нӕ, ӕвӕдджы тынг стыр потенциал ис, абоны бон пенсионмӕ кӕрӕвитынч, хӕвсы адӕм. То есть хъыгагӕн афтӕ рашыдис, нӕ мӕ дыууӕдыстӕм азы размӕ иуылдӕр хӕсты заманы уыдыстӕм мӕ чи МВД уыди, чи оборона уыди, чи КГБ уыди, чи кӕм уыдис, нӕ, мӕ уым ис выслуга лет, нӕ, Владимир Степанович, мӕ дын после 25 лет фунвесса жестко бакусай. Вот те пенсия видишь, мӕ фӕккӕтӕхи мидӕг, да, 45, 50 лет, нӕ. Мӕ уыдонӕн абоны допустим, мӕ наша сектор экономики журӕн, нӕ, уый куы сыд кӕнай, уӕд хисонты уже нагрузка алча, уый йӕ пенсия уже исы стыр бузныг, стыр Уырысӕн, нӕ, хӕусы пенсиятӕ сӕ фидынч. Фӕлӕ хӕусы адӕм чи стӕвсы потенциал чи, ez афтӕ ма что нӕ адӕмӕн ис экономика, арӕзт не Мӕ хӕудон бокӕн хӕусы направлениетӕм, нӕ тот же туризм hittel, just машинатыл ралаsz-балаsz just és menne igen, ju projekt szarazó, men am te zavod, te te szaroztó, ne. Перерабатывающий и турбаза сараз абоныбун. Вырасан штыр проблемата я туристический кластер фасорантам нолчач внутренний рынок мяс росовсос проявлять хутой. Найганан штыр турбаза сараз ханана на, грубо говоря, на 300-400 человек. Сараз яна. Ма олар өнедер сараз филиал. Кем-то на 150 человек, грубо говоря. Хардем шанч на постоянном потоке, одем се распределят кенчмесен. Пятидневный тут, сараз по Южной Осетии на шаджестода, Йорк соответствующий, грубо говоря, 50-60 тысяч. Вот ten шаджест на мавдженис уже на потоке верт. На Дунахову, на животноводческий, обунабун, на шехт, дижолчана, дорогис, мене шехты кило 1500 рублей. Почему не развивать? Почему не привлечь кооперацию? Кооперация я хурша, моха моштаке, кооперация каухажала, тинкухалче, утхема. Шолдар хажор хишоцинг бохусканомасен техника кротто лизинге хузе. Вован тороза, обуну 21 век, не? Ват шолдар хажор техникос, джедис масабуну, ма джечидер фиёшало, чидер хусникендо, чидер сасугуемекта шыхтохчостна мена традиционарна хисахченис. Мена нудженис уже кав шамарит кену сабинонтеда. Мена хибетта изонтовитена сашарантон бира ма сынис хуз исын кабулта каш кабулта пезулушту менашна проблема дуду нурдиги наррашебисна. Хам гуратыдан на русском обществе. Ун ровертак куден беловта оростна. Ма уже шидар импульс, жен шагедар экономика утхема обунубунна Иухажо, зекудзунан, шепортун, шехтоайгуй, волжаджидуветун, фазаджидардуветун. Махуи эдна. Хайтоу, мақуде магаска решение обунубун ши ганан сорозунер.